Gud de to ɔl Sierra Leonean, wɛrɛva usay yu de. Dis na di program kɔl Love Salone ɛn Lɛf Bay Dat. Mi we de tɔk to una, mi na Adebayo. Mi pipul dɛn na Salone tide, di 5 of May 2020. Mi pipul dɛn, tide a gɛt a vɛri impɔtant mɛsej fɔ una egen tide. Ɛn a kin ɔlwez tɛl una se, if wi slip, wi wek, natin nɔ apin na da kɔntri, lɛ wi tɛl Papa Gɔd tɛnki. Mi pipul dɛn na Salone, tide a gɛt tri impɔtant mɛsej egen fɔ una. Mi pipul dɛn na Salone, tide, bifo a de tɔk bɔt mi infɔmeshɔn dɛn we a gɛt tide, a jɔs wan pas wan shɔt infɔmeshɔn we a wan lɛ di Tombo pipul dɛn no ɛn lɛ di ol kɔntri no. Naw, di traybal chif we na Marngar, we de na Tombo, di pipul dɛn, i de na redio steshɔn naw, i de pas kɔmand to di Tombo pipul dɛn se nɔbɔdi nɔ fɔ lisin to Adebayo. Ɛnibɔdi we lisin to Adebayo, lɛ dɛn arɛst am, kɛr am go na sɛl. Ɛnibɔdi we lisin to Adebayo, lɛ dɛn bit am. Dat na in di chif dɔn du naw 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 na redio steshɔn, i dɔn tɔk am. Bay di nem kɔl Marngar, di traybal chif na Tombo. Bɔt a wan no if di Tombo pipul dɛn kres. A go no if di Tombo pipul dɛn big ful. A go no if dis chif na in de fid dɛn, na in gi dɛn wok, na in de pe skul fi fɔ dɛn pikin dɛn. A go no if dis chif na in de gi dɛn tin fɔ it. Fɔ mek dis man opin in ɔl de tɛl Tombo pipul dɛn se ɛnibɔdi we lisin to Adebayo, lɛ polisman dɛn arɛst am. Wɛl, di wa na Tombo, i go stat tide. Di wa na Tombo, i de stat tide. If mi Adebayo bin de Salone we i de opin, a de go bɔn in os naw. Yɛs. Bɔt afta di Ramadan, a gɛt mɛsej fɔ yu mama. Yu di traybal chif na Tombo, we de pas lɔ se ɛnibɔdi we lisin to Adebayo, se dɛn fɔ arɛst am. Dat na as a de tɔk to una naw, mi pipul dɛn, i de na redio steshɔn na Tombo. Rayt? Bɔt te a de dɔn fɔ mek di ɔdio ɛn bigin sheb am, i go dɔn kɔmɔt na di redio steshɔn. Dis na a want lɛ ɔl di Tombo pipul dɛn no. Ɛn naw naw na di saga dan de rayt naw we dɔn de na Tombo, bɔt dɛn nɔ gri fɔ opin di fon layn bikɔs i no se pipul dɛn go dɔn rɛdi fɔ kɔs in mama we bɔn am. Dis na a want lɛ di ol kɔntri no naw. Oke. So, yɛs, Chif. Ɛlo, Chif. Chif, Chif. Gud mɔnin, Chif. Gud mɔnin. So wi bin mek to ɔndastand se di ol ishu sɛnta arawnd yu. Yɛs, ɛvritin sɛnta pan mi. So ɛksplen to wi smɔl tin. Yɛ, mi na Michael K. Benga, Western Area Sherbro Tribal Head, we a de wok wit di sikyɔriti ɔf di gɔvmɛnt, ɛn dat a ivin go to an extent fɔ put sola layt na di polis steshɔn. Bɔt bikɔs ɔf mi patisipeshɔn fɔ lɛ di lɔkdɔwn, lɛ pipul dɛn kip distans, na bes ɔn dat, yɛstade, di ɔdio bin de go rawnd. Ɔdio ɔganayz bay Adebayo in vɔys. I se di wa fɔ stat na Tombo. Wɛl, nɔ, wi nɔ bin tek am tu siriɔs bikɔs ɔf dat. So pipul dɛn de go rawnd, dɛn de gɛt dɛn mobayl, dɛn de yuz dat Bluetooth. Yu no, na dɛn de yuz am lɛk amplifaya. So dɛn de gɛda krawd. Na dis mek di sikyɔriti dɛn kɔl wi na di nevi bes. Dɛn go tɛl wi, lɛ wi tɔk to di pipul dɛn. So wi tɔk to dɛn, bɔt mi sɔjɛst se, wɛl, lɛ wi yuz di redio Tombo. Na wi kam na redio. Na ɛksplen to pipul dɛn. A se, duya, yu we de lisin Adebayo in spich, yuz iafon, lɛ yu gɛt am ɔn yu yon. Bɔt fɔ gɛda, fɔ yuz Bluetooth, yu de gɛda krawd, ɛn da wan de, i nɔ go go wɛl wit di sikyɔriti. Dɛn go go kech inosɛnt pikin dɛn we nɔ no. Na dat a tɔk. Afta 2 awas, a gɛt mɛsej frɔm mi yon fon, di ɔdio se Adebayo kɔs mi mama, i du ɛvritin. I se na mi na di champiɔn ɔf SLPP na ya, ɛn dat na mi de sɔpɔt sikyɔriti. Mi os, i fɔ bɔn, dɛn dɛn fɔ kil mi. Dat na yɛstade nayt naw. So dis mɔnin, na a wek fɔ lɛ a tray gɛt di sikyɔriti fɔ lɛ a infɔm dɛn. A jɔs si krawd kɔmɔt bay Sherbro Town. Dɛn de kam ɔp. Dɛn kam, dɛn pas. It's over 200 to 300 as una si di ston dɛn nɔmɔ. Dɛn bin kam bɔn di polis steshɔn. And indeed, dɛn kam bɔn am, dɛn bɔn di FSU, dɛn bɔn di ɔspitul. Dɛn na in dɛn se, wɛl, dat wi de rɔn dɔŋ fɔ lɛ wi go kil di chif, bikɔs na in de ɛnkɔrej sikyɔriti. Na ya. So we dɛn rɔn dɔŋ naw, misɛf, a gɛt smɔl kɔna we a go tinap. Dɛn ston di os ɔl ova. Dɛn brok glasis. Wɛl, da wan de. Na yu ples we de tɔk? Na mi ples a de tɔk so naw. Dɛn brok di glasis, dɛn brok di ruf, ɔf kɔs, pas wi chenj am. So dis mek a kɔl sikyɔriti, na dɛn go rɛskyu mi. Soja dɛn go rɛskyu mi. Dɛn kɛr mi go na soja bes. Na jisnɔ dɛn pul mi de se AIG wan si mi. I dɔn intavyu mi. Wi dɔn tɔk. Na so di tin apin. So what are the way forward now with the young people dɛn? Are we expecting any dialogue between the young people dɛn ɛn di ɔtɔriti dɛn? Wɛl, di we fɔwad na fɔ lɛ dɛn perɛnt dɛn tɔk to dɛn. Bɔt majɔriti ɔf dɛn wan we kam so, nɔto ya dɛn bɔn dɛn o. Nɔto ya dɛn de. Lɛk mi, na ya dɛn bɔn mi, so a nɔ go want ɛnitin apin na ya. So wi go ebul aks di perɛnt dɛn, lɛ dɛn kɔl dɛn pikin dɛn. Ɛn bikɔs ɔf a de ya, a ebul aydɛntifay plɛnti ɔf dɛn. A nɔ go no di nem, bɔt a no dɛn bay fes. Patikyulali di wan dɛn we go rɔsh na mi os naw, we go brok brok am, bikɔs a nɔ bin de pan di polis steshɔn ishu ɛn di ɔspitul, as wɛl as di FSU. So yu fil se yu sef at dis tɛm? Wɛl, a de ɔnda sikyɔriti. Na dɛn briŋ mi kam na ya, we una kam mit mi so fɔ intavyu. A nɔ sef. What about your family members? Di famili mɛmba dɛn ɔl, a bin dɔn tray fɔ rɛskyu dɛn. Dɛn de na militri kɔmpawnd yanda. All right, thank you very much. So, in di paramawnt chif, as we all know, we actually tɔk to, ɛn in Mr. Michael K. Benga, as we all know.